slađak neostvarive. Sreća nije kada imaš sve što želiš, dobro ti je da se skromnijem veseliš. Jer što onda kad se ne ispuni želja, postati ćeš dovoljan i neće bit veselja. Želje, želje, željice, budite nam malene, raznovrsne, šarene, slađak neostvarive. Želje, želje, željice, budite nam malene, raznovrsne, šarene, slađak neostvarive. Nekoć davno u jednoj maloj kraljevini živio je princ za kojeg su svi govorili da je vrlo lijep. Zbog toga je svaka djevojka u kraljevstvu sanjala da pođe za njim. No on za njih nije mario. Potajno je ljubio kćer cara iz susjednog carstva koju je jednom prilikom vidio. Čežnja za njom nije mu ni trenutka davala mira. Zbog nje nije više mogao spavati i samo se uznemireno vrtio po krevetu. Čim bi na nju pomislio, san mu nije nikako htio na oči. Patio je zbog nje, a posebno ga je boljelo što nije mogao k njoj u prosidbu. Sramio se jer nije bio dovoljno bogat. Kralj, prinčev otac za svog života, bio je vrlo rastrošan. Nosio je najskuplja odijela i stalno je priređivao skupe zabave i tako je nakon smrti princu ostavio poprilično praznu dvorsku blagajnu. Pa tako princ nije mogao svojoj ljubljenoj slati skupe darove kako je u to vrijeme među dvorovima bio običaj. No jednog dana princ se ipak odluči svojoj ljubavi poslati darove. Nadam se da će se princezi moji pokloni svidjeti. Nisu skupi, ali su zato posebni. Kad ne mogu drukčije, poklonit ću joj ono najvrijednije što imam. Ovaj ružin grm koji jednom godišnje cvjeta. I to samo jednim jedinim cvijetom. U svijetu nema premca među cvijećem. Potrebno je samo pomirisati tu ružu i sve brige koje čovjek ima učas nestanu. Slavoj, kojega joj želim darovati, priča je za sebe. Tako lijepo i umilno pjeva da je u stanju razgaliti svako srce koje ga čuje. Ja stvarno se nadam da će ti darovi usrećiti princezu. Poslaniče, molim te dođi, potreban si mi. Izvolite, vaše veličanstvo, tu sam. Odlučih princezi iz susjedna carstva poslati darove. Ti ćeš ih odnijeti i predati u moje ime. Pritom joj reci da joj se divim i da je puno pozdravljam. Ne zaboravi i naglasiti da sam ih vlastoručno upakirao. Jako lijepo ste to uradili, visosti. Ovako umotani u srebrni papir izgledaju kao da su i sami od čistoga srebra. Dobro ste se toga sjetili. Hvala ti. Uzmi i odmah joj ih odnesi. Zahtijevam da na put kreneš što je brže moguće. A već sad sam nestrpljiv da čujem jesu li joj se moji darovi svidjeli i kako je sve to primila. Razumijem, veličanstvo. Eto, idem iz ovih stopa. Car je odmah primio poslanika s darovima. Pozvao je k sebi princezu koja se u blizini zabavljala sa svojim dvorskim damama. Kćeri, dođi, nešto je stiglo za tebe. O, darovi! Kako li se samo veselim darovima. Dopustite mi da ih odmah pogledam. Mogla bi se okladiti da je u jednoj od ovih srebrnih kutija mala bijela maca sa vrpcem oko vrata, a u drugoj lutkica kovrčave kose. Ali što je to? Grm s jednom ružom? Svašta. Taj tko to šalje morao bi znati da ja najviše volim umjetno cvijeće. Ono je uvijek lijepo
i ne treba se zalijevati. Otvorit ću drugu kutiju. Možda ću biti bolje sreće. Što je to? Zar prava ptica? Ja ne volim prave ptice, već samo one umjetne, na navijanje. One pjevaju kad ja to želim, a ne kad one to žele. Idi, poleti ptico, i da se nisi usudila vratiti ovamo. Evo, poklanjam ti slobodu. A ti se, poslaniče, s mjesta vrati tamo odakle si i došao. Svom gospodaru reci da mi se darovi nimalo ne sviđaju i da mi više ništa ne šalje i da mi ne dolazi pred oči. Da, vaše veličanstvo, princezo. Prenijet ću mu točno svaku vašu riječ. A sada idem. S Bogom. Poslanik se brže bolje spremio za povratak. Mora se priznati da mu nije bilo lako. Nitko nije volio onoga tko donosi loše vijesti. Pa ipak, kad je stigao kući, odmah ode princu i prenese mu točno sve kako je bilo. Da, moj gospodaru, princeza mi je rekla da joj se darovi nimalo ne sviđaju i da vas uopće ne želi vidjeti. Kazala je da želi da ju nikako ne dolazite pred oči. Ni pred oči, kažeš. Da, vaše veličanstvo, baš tako, ni pred oči. Onda dobro. Imam ideju. Ako ne želi upoznati jednog pravog i dobrog princa, onda će ta razmaženica upoznati svinjara. Veličanstvo, ne mislite valjda... Da, upravo to mislim. Ali to nije dostojno vas. Nije važno, moj poslaniče. Naučit ću je ja pameti. Ne odustajući od svog plana, blatom uprlja lice i odjene se u rite, stavi na glavu stari probušeni klobuk. Još kad u ruku uze grbavi štap, svi koji su ga vidjeli mogli su se zakleti da pred njima ne stoji on, njihov princ, već pravi pravcati svinjar. I ode put susjednog carstva. Ubrzo je stigao na dvor i takav kakav je bio, začas je dobio posao svinjara. A evo, pametna glavo moja. Sad imaš svinjarsku izbu i svinjarski posao, pa izvoli dalje nastaviti po planu. Jedino što mi preostaje je nada da će moj plan uspjeti. Radio je princ svoj svinjarski posao od rana jutra do mraka. Posao prljav, težak i jako smrdljiv. Princ je stisnuo zube i trudio se raditi kako je najbolje znao i umio. Za slobodnog vremena, kojeg je uistinu bilo malo, princ je izradio lončić koji je imao na svom rubu zvončiće. Kada bi se lončić na vatri dovoljno ugrijao, svirao je dopadljive i simpatične pjesmice. Jednog je dana nekim slučajem kraj svinjca prolazila princeza sa svojim dvorskim damama. Čula je pjesmu zagrijanog lončića i ona joj se jako svidjela. Jedna dama iz njene pratnje tada reče: Veličanstvo, vaše veličanstvo, nema li uistinu novi svinjar krasno glazbalo? Počujte samo kako lijepe melodije svira. Da, imate pravo, moja družbenice, čula sam ga. Hajde, pitajte ga bi li ga htio prodati i neka vam odmah kaže cijenu. Samo časak, princezo, idem ga upitati. Baš me zanima koliko će novca tražiti za to glazbalo taj svinjoljubac. Evo me, svinjar kaže da ga novac ne zanima i da će lončić dati za 10 vaših poljubaca. Što? 10 mojih poljubaca? Kakav prostak! Kako li mu je uopće nešto tako moglo pasti na pamet? A taj lončić opet svira. Ja ga moram imati. Idi i kaži mu da će dobiti 10 poljubaca mojih dvorskih dama. Ali vaše veličanstvo! Zar da ljubimo svinjara? Da, čule ste me. Izvršite to što sam naredila. Princezo, ali svinjar na to ne pristaje. Rekao je ili vaših 10 poljubaca ili od lončića ništa.
tvrdoglavog li svinjavođe? U redu. Daću mu za taj lonac 10 poljubaca. Pozovite ga ovamo. Princ, prerušen u svinjara, stade pred princezu. Dvorske ih dame okružiše i počeše brojati poljupce. 1, 2, 3, 4, 5. Svinjar nakon 10. poljupca dade princezi lončić, a ona se sa svojom svitom vrati natrag u svoje dvore. Opet svinjaru dođeše teški i naporni dani, a u ono malo vremena kad je bio sam, na um su mu padali slatki poljupci princeze u koju je bio zaljubljen. Radio je opet više nego ikad prije, no kada bi ipak uhvatio nešto slobodna vremena, izrađivao bi će grtaljku. To nije bila obična čegrtaljka, već instrument koji je svirao samo lijepe i poznate pjesme. Tko je čuo njegovu svirku, odmah je morao zaplesati. Nije prošlo dugo kad li pored svinjareve nastambe opet navrati princeza sa svojom svitom. Iz izbe je dopirala svirka, a dame iz pratnje čim su je čule, zaplesale su. Odmah moram dobiti to glazbalo. Moje dame, upitajte svinjara koliko traži za njega, ali molim, bez mojih poljubaca ovaj put. Vaše veličanstvo, princezo, svinjar, kako No da reci kažem, već jednom. Svinjar zato traži 100 vaših poljubaca. Što si rekla? 100? To je besramno i drsko. On je zaista potpuno lud. Ma što li mu samo pada na pamet? Ali glazbalo je uistinu divno. Ja ga stvarno moram imati. Dobro, idite i recite mu 10 mojih i ostalo vaših poljubaca. Vaše veličanstvo, svinjar vam poručuje da u obzir dolaze samo vaši poljupci. Pa, dobro. Kad je baš zapeo, neka mu bude. Ipak ću na kraju imati to njegovo glazbalo. Opet ih okružiše dvorske dame i započeše sa brojanjem poljubaca. 1, 2, 3. Izašavši na balkon, car u dvorištu opazi neko komešanje. 21, 22, 23, 20 i... Vidje vladar da su dvorske dame napravile krug oko njegove kćeri i nekog mladića. Odluči vidjeti o čemu se radi. 54, 55, 50 i... Prišuljao se on tako neopazice do skupine i imao što vidjeti. Njegova se kćer ljubi sa svinjarem, a dame iz pratnje broje poljupce. 76, 77... Car se zbog svega što je vidio tako razbjesnio da je uletio među njih vičući: Užas, užas, to je nečuveno. Sram te bilo, kćeri moja. Ovako pred svima ljubiti svinjara. To nije dostojno jedne poštene carske kuće. Gubi mi se ispred očiju i da znaš, nikada te više ne želim vidjeti u svojoj palači. A ti prljavi i smrdljivi mladiću, da si im odmah netragom nestao, ne želim više vidjeti ni tebe ni nju. Bijesan car se vratio u dvorac, a princeza gorko zaplače. Svinjar se oprao, uredio i obukao svoju prinčevsku baršunastu odjeću. Tako uređen, pojavi se pred princezom. O, prinče, otkuda vi? Jako nalikujete našem svinjaru. Zar je moguće da ste vi on i da ste cijelo vrijeme bili u našoj službi kao svinjar?
O, to znači da sam se cijelo vrijeme ljubila s princem, a ne svinjarem. Ipak će se na kraju sve dobro svršiti. Ne vjerujem, princezo. Jednom sam vas jako ljubio i sve bi dao da vas dobijem za ženu. No prezreli ste i odbacili sve moje darove. Više ste od njih voljeli svinjareve igračke i za njih ste bili u stanju učiniti ono što nikako ne priliči jednoj kraljevni. Princezo, sad to napokon znam. Vi niste dostojni da postanete mojom ženom. Odlazim. Vraćam se u svoje kraljevstvo gdje ima puno ljepših i boljih djevojaka od vas. I mislim da nikad neću dokučiti razloge zašto sam uopće ovamo dolazio i s Bogom zauvijek. Ali, prinče, ne odlazite. Otkuda sam ja mogla znati? Princeza je još dugo plakala, no suze joj nisu pomagale. Princ se vratio u svoje kraljevstvo i tamo se sretno oženio. Princezin otac je ostao pri svom, te joj i dalje nije dozvoljavao da živi u dvorcu. A princeza je ostatak života provela napuštena, gorko kajući se zbog svoje oholosti.